Bore da i chi a Nadolig dedwydd a llawen i bob yr un ohonoch chi. Gadewch i ni fynd mewn calon a mewn meddwl i weld beth sydd wedi dod i ben. Gadewch i ni fynd gyda'r bugeilied, gadewch i ni fynd i ddod o hyd i'r gwaredwr. Gadewch i ni fynd gyda'r doethion. Gadewch i ni fynd i ddod o hyd i addewid Duw a anwyd i ni. Gadewch i ni fynd gyda'r rhai tlawd a gostyngedig. Gadewch i ni fynd i ddod o hyd i'n brenin, wedi ei eni mewn preseb tlawd. Gadewch i ni fynd gyda'r hollfyd, gyda holl bobloedd y cenhedloedd, deuwch ac addolwn. Deuwch, gadewch i ni i addoli Crist yr Arglwydd. Darlleniad o Galatied, pennod 4, allan o Bible.net. Ond ar yr union adeg roedd Duw wedi'i ddewis, anfonodd i fab, wedi i eni o wraig, wedi i eni dan y gyfraith, i dalu'n i dalu'r pris i'n rhyddhau ni oedd yn gaeth i'r gyfraith, er mwyn i ni gael yn mabwysiadu'n blant i Dduw. A chan eich bod chi sy ddim yn Iddewon hefyd yn blant iddo bellach, Anfonodd Duw ysbryd i Fab i'n calonnau ninnau i gyd, sef yr ysbryd sy'n gweiddi, Abba, Dad! Felly, nid caethweision ydych chi bellach, ond plant Duw. A chan eich bod yn blant iddo, Byddwch chithau'n derbyn gyda Duw y cwbl y mae ef wedi addo ei roi i chi. Gadewch i ni weddïo gyda'n gilydd. Dad nefol, helpa ni i obeithio gyda'r proffwydi, i ymddiried fel Mair a mentro fel Joseph, i ryfeddu gyda'r bugeiliaid, i blygu gyda'r doethion, ac i dyfoli gyda'r angylion. Drwy dy air, drwy'r gwasanaeth hwn, gad i ni ddarganfod dy fab o'r newydd, yn frenin ac yn geidwad i ni. Amen. Darlleniad o Efengyl Luc a phennod 2. Bu hefyd yn y dyddiau hynny fyned gorchymyn allan oddi wrth Augustus Cesar i drethu'r holl fyd. Y trethiad yma a wnaethpwyd gynta pan oedd Cyrenius yn raglaw ar Syria. A phawb a aethant i'w trethu, bob un i'w ddinas i hun. A Joseph hefyd a aeth i fyny o Galileia, o ddinas Nazareth, i Jwdea, i ddinas Dafydd, yr hon a elwir Bethlehem, am i fod o du a thylwyth Dafydd, i'w drethu gyda Mair, yr hon a ddyweddiasid yn wraig iddo, yr hon oedd yn feichiog. A bu, tra oeddynt hwy yno, cyflawnwyd y dyddiau i esgor ohoni. A hi a esgorodd ar ei mab cyntaf-anedig, ac a'i rwymodd ef mewn cadache, ac a'i dododd ef yn y preseb, am nad oedd iddynt le yn y llety. Ac yr oedd yn y wlad honno fugeiliaid yn aros yn y maes, ac yn gwylied i praidd liw nos. Ac wele, angel yr Arglwydd a safodd gerllaw iddynt, a gogoniant yr Arglwydd a ddisgleiriodd o'u hamgylch, ac ofni yn ddirfawr a wnaethant. A'r angel a ddywedodd wrthynt, Nac ofnwch, Canys wele, yr wyf fi yn mynegi i chwi newyddion da o lawenydd mawr, yr hwn a fydd i'r holl bobl. Canys ganwyd i chwi heddiw Geidwad yn ninas Dafydd, yr hwn yw Crist yr Arglwydd. A hyn fydd arwydd i chwi. Chwi a gewch y dyn bach wedi'i rwymo mewn cadache a'i ddodi yn y preseb. Ac yn ddisymwth, yr oedd gyda'r angel liaws o lu nefol, yn moliannu Duw ac yn dwedyd, Gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd, i ddynion ewyllys da. A bu, pan ath yr angylion ymaith oddi wrthynt i'r nef, y bugeiliaid hwythe a ddywedasant wrth ei gilydd, Awn hyd Fethlehem, a gwelwn y peth hwn a wnaethpwyd, yr hwn a hysbysodd yr, ang, yr arglwydd i ni. A hwy a ddaethant ar frys, Ac a gawsant Mair a Joseph, a'r dyn bach yn gorwedd yn y preseb. A phan welsant, hwy a gyhoeddasant y gair a ddywedasid wrthynt am y bachgen hwn. A phawb ar eu clywsant, a ryfeddasant am y pethau a ddywedasid gan y bugeiliaid wrthynt. Eithr Mair a gadwodd y pethau hyn oll gan eu hystyried yn ei chalon, a'r bugeiliaid a ddychwelasant, gan ogoneddu a moliannu Duw am yr holl bethau a glywsent ac a welsent, fel y dywedasid wrthynt. Ar gyfer heddiw'r bore'n faban bach, faban bach. Y ganwyd gwreiddyn Jese'n faban bach. Y cadarn ddaeth o Bosra, y deddfwr gynt ar Seina. Yr iawn gaid ar Galfarian, faban bach, faban bach, yn sugno bron Marian, faban bach. Caed bywiol ddwfr Ezekiel ar lun Mair, ar lun Mair, A gwir Feseia Daniel ar lun Mair. Caed Nid bachgen doeth Eseia, Raddewid roi di adda. Yr Alffa a'r Omega, ar lun Mair, ar lun Mair. Mewn côr ym Methlem Jiwda, ar lun Mair. Diosgodd Crist ei goron o'i wir fodd, o'i wir fodd, er mwyn coroni Seion o'i wir fodd, i blygu ben dihalog, O dan y goron ddraeniog, I ddioddef dirmyg llidiog o'i wir fodd, o'i wir fodd, Er codi pen yr euog o'i wir fodd. Am hyn bechadur brysia fel yr wyt, fel yr wyt, i'm ofyn am y noddfa fel yr wyt. I ti ragorwyd ffynnon, Ailch dy glwyfau duon, Fel eira gwyn yn salmon, Fel yr wyt, fel yr wyt. Am hynny tyrd yn brydlon, Fel yr wyt. Gadewch i ni weddïo gyda'n gilydd. Dduw ymgnawdoledig, gyda'r angylion rydyn ni'n canu dy fawl ac yn gogoneddu dy enw. Diolch am bopeth rwy ti wedi roi i ni, am dy bresenoldeb yn y byd, am ein cenedl ni, am yn cymuned a'i harweinwyr, am dystiolaeth dy eglwys sy'n dathlu ledled y byd. Ond heddi, ry'n ni'n arbennig o ddiolchgar am rodd dy fab. Rhoes hibo i gartre nefol i dderbyn preseb a chroes er mwyn i ni gael prynedigaeth. Rodd nad yw'n cael na'i ddifetha nac yn pylu. Gyda'r angylion, ry'n ni hefyd eisiau heddwch ar y ddaear. Heddwch sy'n ehangach ac yn ddyfnach na diwedd rhyfel. Gweddïwn am adferiad y byd hwn, am dwf dy deyrnas di, am gymod, am iachâd, am adnewyddiad. Down a'n gweddïe ger dy fron dros genhedloedd yn byd, dros yn cenedl ninnau a'r rhai sy mewn awdurdod ynddi, dros yn cymuned a'r rhai sy'n ei llywodraethu hi. Dros yr eglwys fyd-eang, i chenhadaeth hi, a'r rhai sydd yn gweinidogaethu ar draws wyneb daear. Dros ein cynulleidfaoedd lleol a'i gweinidogaeth. Dros y rhai ag anghenion penodol ar y dwyrnod sanctaidd hwn, yn enwedig y rhai sydd yn dost, y rhai sydd yn galaru, y rhai sy'n gobeithio am well ddyfodol yn y flwyddyn newydd. Gwna dy bresenoldeb ymgnawdoledig yn hysbys ym mhob sefyllfa, er mwyn i ninne a phob un o'th weision fod yn gyfryngau dy heddwch di. Gweddïwn hyn yn enw Iesu, yr un a ddaeth yn gnawd ac a drigodd yn yn plith, ein Harglwydd a'n dysgodd pan yn gweddïo i ddweud, Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deler dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madde i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Ganol gaeaf noeth lwm, cwynai'r rhewyn oer, ffridd a ffrwd mewn cloeon, llonydd dan y lloer. Aer yn drwm o bryn i dref, aer ar dwyn a dwl, ganol gaeaf noeth lwm, oes bell yn ôl. Meth a nef a daear gynnwys ein Duw, Ciliant hwy a darfod pan fydd ef yn lliw. Ganol gaeaf noeth lwm, digon baedi trist, i'r Arglwydd holl alluog, Iesu Grist. Beth a roddaf iddo, llwm a thlawd fy myd? Pe bawn fugail roddwn o'r aer praidd i gyd. Pe bawn un o'r doethion, gwnawn fy rhan ddi-goll, ond pa beth a roddaf fy mywyd oll? Nadolig Llawen i chi gyd! Ry'n ni gyd wedi gweld 100,000 o gerdiau Nadolig ond i ni, gyda'r preseb yn y cenol a'r anifeiliaid o'i gwmpas a Mair a Joseph yn sefyll gerllaw, bydd y bugeiliaid yno yn aml iawn gyda'i defed a, jyst Er mwyn cael rhywfaint fwy o hwyl a sbri, bydd 'na olygfa o'r doethion ger llaw yn aml iawn hefyd. A beth am eiriau'r garol adnabyddus honno sydd wedi cael ei gyfieithu yng Nghaneuon Ffydd gan E. Cefni Jones, I orwedd mewn preseb roed creuwr y byd, nid oedd ar ei gyfer na gwely na chryd, Y sêr oedd yn syllu ar dlws faban Mair yn cysgu yn dawel ar wely o wair. Yn aml iawn, falle oherwydd sentimentaliaeth ramant yr ŵyl, mi fyddwn ni yn ymgolli yn yr olygfa arbennig honno, gan anghofio, a dweud y gwir, yn aml iawn, gwir arwyddocâd y digwyddiad hwnnw ym Methlehem mor bell yn ôl. Odi, mae Luc yn ei Efengyl yn sôn am y preseb. Dair gwaith, a dweud y gwir, yn, wrth gwrs, y disgrifiad o'r enedigaeth, mae'r preseb yn cael sôn amdano, ond yna ddwy waith yn ystod yr hanes am yr engyl yn cwrdd â'r bugeiliaid. Ac yno mae'r angylion yn gwneud yn glir ta pwrpas y preseb i'r bugeiliaid yw bod yn arwyddbost, yn arwyddo i'r ffordd i'r bugeiliaid fynd er mwyn gwybod pa fabi yno ym Methlehem yw'r un sydd wedi cael ei eni yn obaith i'r holl fyd. Mewn geiriau eraill, peidiwch â wylo am fabi mewn rhyw dŷ moethus, ond yn hytrach chwilwch am yr un sydd yng nghafn bwydo yr anifeiliaid. A dyna y Nadolig eleni yw'r peth pwysig i ninnau hefyd, i wylio am y creuwr hwnnw a ddaeth yn waredwr i'r hollfyd, i wylo am Iesu a'i ystyr i ni heddi. Gadewch i ninnau, drwy gofio am y baban a aned, ei ganfod ef o'r newydd i ni, a dysgu ei ddilyn ef yn well bob dydd, er mwyn ei enw. Amen. O deuwch ffyddloniaid, os gan orfoleddu, o deuwch, o deuwch i Fethlem dref. Wele, fe anwyd brenin yr angylion, o deuwch ac addolwn, o deuwch ac addolwn, o deuwch ac addolwn, Grist o'r nef. O cenwch angylion, cenwch gorfoleddwch, o cenwch chwi holl ddinasyddion y nef. Cenwch ogoniant i Dduw yn y goruchaf, O deuwch ac addolwn, O deuwch ac addolwn, O deuwch ac addolwn, Grist o'r nef. Hen fych ein caedwad, hen fych well i heddiw, gogoniant i'th enw trwy'r ddaear a'r nef. Gair y dragwyddol, y man ddyn ymddengys, O deuwch ac addolwn, o deuwch ac addolwn, o deuwch ac addolwn, Grist o'r nef. Wel, Nadolig Llawen i chi gyd wrthon ni yma yng Ngharmel, i'r ofalaeth i gyd. A diolch hefyd i'r Parch Aled Jones a'r teulu am edrych ar ein giolen ni gydol y flwyddyn. Nadolig Llawen a Blwyddyn Newydd Dda. Dw i'n ymdrechu i sgrifennu englyn bob Nadolig i roi ar y cardiau Nadolig, a wrth gwrs, eleni wedi bod yn wahanol iawn i bob Nadolig arferol. Felly, na i ddarllen un llynedd i chi, a wedyn un eleni. Llenwi hosan, plant yn canu, eira a'r seren yn twynnu. Eto'i hyd a ddaeth i'r tŷ, yn olau i'r holl deulu. Ac un eleni, er y llid a'r gofidio, er y boen a'r byd yn dolurio, er pob brad a'n gwlad dan glo, y seren wna'n cysuro. Diolch arbennig iawn i bob un sydd wedi cymryd rhan yn y gwasanaeth hwn y bore yma, ac wrth gwrs diolch arbennig i chithe hefyd am wylio. Yn anffodus, oherwydd cyflwr y pandemig yn ein plith ni ar hyn o bryd a chyngor diweddara Llywodraeth Cymru, fedrwn ni ddim gyfarfod gyda'n gilydd mewn capeli ac eglwysi am beth amser. Ond yn y cyfamser, ga i'ch gwahodd chi os oes yna unrhyw anghenion bugeiliol neu ymarferol eich bod chi yn codi'r ffôn a dod i gysylltiad gydag un ohonon ni er mwyn i ni gael ceisio diwallu eich hangen chi. Dyma felly ar derfyn ein gwasanaeth gyfle i ni fendithio yn gilydd. Gweddïwn. Bydded i Iesu Grist, hael cyfiawnder gwiw, sy'n dyfod ag iechyd yn ei esgyll, ych llenwi â'r llawenydd a'r heddwch sy tu hwnt i ddealltwriaeth, a bendith Duw Hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fyddo gyda chwi yn oes oesoedd. Amen.